Ekuqaleni uThixo wadala izulu nomhlaba. Wadala isibhakabhaka nomhlaba nazo zonke izinto ezikuwo. Xa sijonge oko uThixo akwenzileyo kuyamangalisa. Yonke into uThixo ayenzileyo intle, yonke into ibonakala ubukhulu bakhe, ukulunga namandla akhe. UThixo wadala zonke iindidi zezityalo nazo zonke izilwanyana. Wadala umntu wokuqala eluthulwini, wamphefumlela emathatheni akhe emnika ubomi. Indoda yokuqala yabizwa uAdam. Emva koko uThixo wadala umfazi wokuqala okokuba abe ngumlingani ka-Adam. UThixo wadala indoda nomfazi befana naye ukuze babe nobudlelwane obusondelelaneyo naye. Abephila ngokonwaba phambi kwakhe emyezweni wase-Edeni, kungekho kufana nakusokola. UThixo wathi kuAdam, ungadla kuyo yonke imithi elapha, kodwa hayi kumthi wolwazi. Ukuba uthe wadla kulaa mthi uya kufa. Kodwa ngenye imini uSathane wahenda uEfa, watya kwezinye zeziqhamo nomyeni wakhe ngokunjalo. Ngalo mzuzu ubudlelwane phakathi kwabo noThixo bophuka. UThixo ungcwele kwaye aboni abakwazi ukuphila endaweni inye naye. Ke uThixo wabagxotha emyezweni, bafumana isohlwayo ngenxa yokungamthobeli uThixo. Ngenxa yoku uAdam noEfa nesizukulwane sabo beva intlungu nokufa. Kodwa uThixo uye waqhubekeka nokuluthanda uluntu kwaye enecebo lokusibuyisela kuye. EziBhalweni uThixo uveza icebo lakhe lokusindisa abantu kwisohlwayo esibafaneleyo ukuze baphile ngonaphakade kunye naye. UThixo waveza icebo kumprofeti uAbraham. UAbraham wayemthembile uThixo kwaye emhloniphile. UThixo wamthembisa ngokumsikelela nangokusikelela zonke izizwe ngaye. Wamthembisa ngokumnika izizukulwane ezininzi njengentlabathi yolwandle kunye neenkwenkwezi zesibhakabhaka. Ngenye imini uThixo wamvavanya uAbraham, efuna ukubona ukuba angamthemba na uThixo uAbraham, athobele imiyalelo yakhe. Wathi kuAbraham makathathe unyana wakhe amenze umnikelo kuye. UAbraham wayesazi ukuba ngalo nyana wakhe ukuphela kwakhe uThixo wayemthembisa ngokumnika izizukulwane, kodwa emthembile uThixo emthobele. Ngoko ke walungiselela ukumbulala unyana wakhe njengomnikelo kuThixo. Kodwa uThixo wathi, Abraham, musa ukumonzakalisa umfana. Ndiyazi okoba uyandoyika kwaye undithobele. UAbraham wabona inkabi yegusha ibambeke ngempondo ehlahleni. Ke uAbraham wathatha loo nkabi yegusha wayenza umnikelo kuThixo endaweni yonyana wakhe. Xa uThixo wayenikele ngenkabi yegusha njengomnikelo endaweni kanyana ka-Abraham, uThixo wayebonakalisa uthando lwakhe ngoluntu. Uye wabonakalisa ngecebo lakhe lokugqibela lokusindisa abantu bakhe. Kwixesha elide elidlulileyo, uThixo waveza kubaprofethi bakhe ukuba wayeza kuthumela umntu ongenasono azokufa njengomnikelo endaweni yezizukulwane zika-Adam. esusa isono neentloni zabo. Umnikelo wakhe wawuza kuhlahla indlela yabo bakholelwa kuye ukuze babe nobudlelwane kuye ngonaphakade. Abaprofethi babembiza lo mntu njengoMesiya. Babesithi uThixo wayeza kuthumela lo mntu njengoMesiya azokusindisa uluntu elawula ngonaphakade egameni likaThixo. Kwiminyaka emininzi phambi kokuba aze, abaprofethi bathetha ngezinto uMesiya awayeza kuzenza nezinto ezaziza kwenzeka kuye. Umprofethi uDavide wathi uThixo wayeza kuthi kuMesiya, "Wena ungunyana wam." Igama elithi nyana wam lichaza ngobudlelwane obusondeleleneyo kuye noThixo kunye nendima yakhe njengomsindisi. Umprofethi uIsaya wathi intombi iya kumitha izale unyana. Lo mntwana iya kuba lilizwi lanaphakade likaThixo elithunyelwe ukuze lizalwe yintombi njengomntu abonakaliswe uThixo elizweni. Abaprofethi bathi uMesiya uya kuzalelwa eBethlehem. Baxela ngokufika kwakhe njengokumkani nangokujikelwa kwakhe ngomnye wabohlobo bakhe. Abaprofethi bathi uMesiya wayeza kunikela ngobomi bakhe, kodwa uThixo wayeya kumvusa kwelabafileyo kusuku lwesithathu. Umprofethi ekuthiwa nguMesiya anyukele emafini esiya kuThixo, kwaye uThixo aya kumnika amandla ngaphezu kwelizwe lonke ngonaphakade. Kwiminyaka engama-2000 adlulileyo, kukho mntu uthile wayephila kwilizwe ogama linguYesu. Xa abantu babebona izinto owayezenza, babezibuza okokuba ingaba nguMesiya na. Lo mfanekiso ubonakalelisa ngoYesu ukuba ungubani nezinto azithethileyo nazenzileyo njengokuba zibhaliwe ezibhalweni. Kulo mboniso indoda idlala indima kaYesu. Akekho umntu oyifaneleyo le ndima, kodwa lo mboniso wenzelwe ukuze abantu bafunde, bazi ngoYesu, basikelelwe njengokuba bethenjisiwe. Ndibhalela wena Theophilo odume kunene ngeziganeko ezithe zehla phakathi kwethu ngokulandelana kwazo ukuze uyazi eyona nyaniso ngayo yonke into. Ngexesha uKhesaro Augusto wayeyirhuluneli yaseRoma, uHerode engukumkani wamaYuda, uYehova wathumela ingelosi uGabriyeli kwintwazana eyayingazani nandoda kwisixeko saseNazaretha. Igama lentombazana leyo lalinguMariya. Musa ukoyika Mariya, kuba ubabalwe nguThixo. Uyabona, uyakuthabatha esizalweni uzale unyana, umthiye igama elinguYesu. Kuyakuthini na ukubakho ndingazani nandoda nje? Uyakuba mkhulu, uyakubizwa ngokuba ungunyana kaThixo ophezu konke. Ubukumkani bakhe abusoze buphele. Ke kaloku wasuka uMariya wasinga emzini wakwaYuda etyelela umzala wakhe uElizabeth owayemangalisiwe naye ngumntwana. Elizabeth! Mariya! Zala Mariya! Unguyena onentsikelelo phakathi kwabafazi. Sinentsikelelo nesiqhamo sesizalo sakho. Kuba kuthe wawundibulisa, lo bhabha ulapha kum, waxhuma imihlali. Umphefumlo wam uyayibonga ngokupheleleyo iNkosi. Nomoya wam uyithakazelele into eyenziwe yiNkosi kum, Elizabeth. Kuba ziza kuthi ngoku ndingonoyolo zonke izizukulwana. Yazini nonke madilo aseNazarethe, kwaphuma ummiselo kuKhesare Augusto. Malibhalwe encwadini yokuzalwa lonke elimiweyo kubantu jikelele baseGalili nakwelakwaYuda. Wonke umntu makabhalise ngokukhawuleza kwidolophu nesixeko azalelwe kuso. Izinto ziza kulunga, Maria. UMariya wenyuka noYosefu baya eBhetlehema kwelakaYuda besiya kubala. Kodwa babengenandawo eBethlehem, indawo abanokuyifumana yayisisitali kuphela. Kwaye kukho abelusi kwakwelo lizwe belinda ebusuku imihlambi yabo. Babona ngesithunywa senkosi simi phezu kwabo, nobuqaqawuli benkosi babapengezelela ngenxa zonke. Nizalelwe namhlanje emzini kaDavide uMsindisi, onguKristu iNkosi. Abelusi baya ngokungxama ukuya kubona olu sana luzelweyo baxelelwa ngalo, yaye baba ngabokuqala ukulibhengeza ilizwi elabe lithethwa kubo ngayo lo mntwana uzelweyo unguMsindisi. Xeshikweni zizalisekile iintsuku ezisibhozo zokuba umntwana aluswe, wathiwa igama elinguYesu. UYosefu noMariya benyuka naye baya eYerusalema ukuba bammise phambi kweNkosi. Etempileni kwakukho umntu olilungisa owahletyelwa nguMoya oyiNgcwele ukuba akayikufa engekamboni uKristu iNkosi. Igama lalinguSimoni. Nkosi, uyamdulula umkhonzi wakho enoxolo mnini into zonke ngokwelizwi lakho. Ngokuba amehlo wam alubonile usindiso lwakho. Lo mntwana wanyulwe nguThixo. Nobabini nibe nentsikelelo. Bakuba bezigqibile zonke izinto ngokomthetho kaMoses, bayishiya iYerusalema babuyela eNazaretha. Kuthe xa eminyaka eli-12 benyuka baya eYerusalema emthendelekweni wePasika. Xa babegoduka becinga ukuba umntwana usenabo, uYesu wayeshekele ngasemva. Babuyela eYerusalema bemfuna, kwaza ngosuku lwesithathu bamfumana etempileni ehleli phakathi kwabefundisi. Ngokabani lo mntana usibuza imibuzo enje? Uphume eNazaretha, besicinga ukuba simke sonke, bendinicela nimxelele ngento ayenzileyo. Bonke ababemphulaphule babemangalisiwe. Mntwana wami, yini na ukuba usenjenje? Uyabona uyihlo nam sibe sikufuna sibuhlungu kakhulu. Benindifunela ntoni na? Beningazi na ukuba ndimele ndibe semcimbini kabawo? Wehla nabo wayakufika eNazaretha, wayehambela phambili ebulumkweni nasebukhulwini nasekuthandweni nguThixo nangabantu. Ke kaloku ngomnyaka we-15 wokulalwa kaTiberio, uPontio Pilato irhuluneli yakwaYuda, inguHerode umphathi waseGalili, uAnas noKhayafu ababingeleli abakhulu, lafika ilizwi likaThixo kuYohane entlango, weza kuwo wonke umhlaba waseYordani evakalisa ubhaptizo longuquko ukuze kuxolelwe izono. Yekani izono nibhaptizwe. UThixo uyakunixolela izono zenu. Njengoko ibhaliwe kunokujonga kwincwadi yomprofeti uIsaya. Yelizwi lawuthandulukayo entlango, lisithi lona yilungiseni indlela yeNkosi, utyenenezeni umendo wayo. Yonke imifula iyakudityelwa, nazo zonke iintaba neenduli ziyakuthoba. Neendawo ezigoso ziyakuthi tye, nezibugqagala ziyakuba zindlela ezigudileyo. Bonke abantu jikelele bayakulubona usindiso lukaThixo. Singenza ntoni? Ewe, sixelele. Ndiyabona mzala ndini yamarhamba. Senze ntoni? Sixelele, kufuneka senze ntoni? Wonke nazo ngoku iihempe ezimbini makanikezele ngenye komnye ongenayo nanye. Ke nalowo unokutya makenze njalo naye. Mfundisi, singabaqokeleli berhafu, kufuneka senze ntoni? Uyayazi loo nto, uyazi kakuhle. Ningabizi ngaphezulu kwenikumiselweyo. Kuqhubeka ntoni ngathi? Thina masenze ntoni? Ningaphangi mntu ngokumoyikisa, nize ningadli nabani ngokumtyhola. Mananeliswe imivuzo yenu kuphela. Sixelele, nguye uKristu? Ewe, nguye uKristu. Sixelele, nguye indlela. Ndiyanibhaptiza ngoku ngamanzi. Mandinixelele uyeza lowo unamandla kunala wam, endingafanelekanga ukuba ndiwuthukulule nomtya wembadada zakhe. Uya kunibhaptiza ngomoya oyingcwele nangomlilo. Omnyazi wakhe usesandleni sakhe. Uya kusicokisa kuthi tu isandla sakhe, ayibuthele kuvimba wakhe ingqolowa. Umoya oyingcwele wehla phezu kwakho onembonakalo yomzimba onjengehobe. Kweza nelizwi eliphuma ezulwini lisithi, wena ungunyana wam oyintanda endikholisiweyo nguwe. Ukuqalisa kwakhe uYesu umsebenzi wakhe, wayekwisithuba seminyaka engama-30. Wabuya eYordani ezele umoya oyingcwele, wakhokhelwa ngulo moya oyingcwele ukuya entlango, apho walingwa nguSathane iintsuku ezingama-40. Lonke eli xesha wayengadli nto. USathana wathi kuye, ukuba ungunyana kaThixo, jika eli litye libe sisonka. Kubhaliwe, akungasonka sodwa yakuphila umntu ngamazwi onke kaThixo. Umtyholi wamnyusa entabeni ephakamileyo, wambonisa zonke izikumkani zelimiweyo. Nokunika bonke obubukhosi, lonke eli hlabathi, ngokuba bunikelwe kum, nosukuba ndithanda ndiyamnika bona. Ukuba ngoko uthe wena waqubuda phambi kwam, konke oko ngoba kokwakho. Kubhaliwe kwathiwa uzuqubuthe eNkosini uThixo wakho, ze umkhonze yena yedwa. Waza uSathane wamsa eYerusalema, wammisa eluchuchuyini lwetempile. Ukuba unguye unyana kaThixo, ziphose ezantsi phaya, kuba kubhaliwe kwathiwa uya kuziwisela umthetho ngawe izithunywa zakhe ukuba zikugcine. Kwathiwa ziya kukufukula ngezandla, hleze ukhubeke etyeni ngonyawo. Kubhaliwe kwathiwa ungamhendi uThixo Nkosi yakho. Wafika eNazareta apho wayekhuliswe khona. Ke ntombi. Ewe tata. Wangena ngokwesiko lakhe ngomhla weSabatha endlwini yesikhungu. Wanikelwa incwadi kaIsaya umprofeti ukuba ayilese. Umoya wenkosi uphezu kwam, kuba uthe wandithembisela ukushumayela iindaba ezilungileyo kumahlwempu. Undithume ukuba ndivakalise inkululeko kubathinjwa nokubuyiselwa kokubona kwabazimfama. Ndindulula abaqobekileyo bekhululekile, ukummemeza umnyaka wetarhu apho uThixo aya kufika abasindise abantu bakhe. Eyi, uthetha kamnandi. Uthetha kamnandi. Uthetha kamnandi nyhani. Namhlanje izibhalo ezindlebeni zenu zizalisekile njengoba nivile xa besifundwa. Izibhalo ezizalisekile kuphela nguMesiya onokusizalisekisa. Yonke le nto nje intlekisa. Kakade nakuthetha kum lo mzekeliso uthi gqirha ziphilise. Niza kuphinda nithi kum kwenze nakowenu apha okungangoko sukuve kwenzeke eKapernaum. Inene ndithi kuni akukho mprofeti wamkelekileyo kowabo. Babezimisele ukumthoba emaweni, kodwa wesuka yena wacanda phakathi kwabo wemka. Wehla waya eKapernaum, umzi waseGalili. Intlalo yamaRoma eluntwini yayibubungqina naphina. Abantu babefuna uMesiya abakhulule kwimbandezelo. Uxolo malube nawe. Uxolo malube nawe. Ndingakhwela kulo mkhombe wakho, Simon. Uza kunqandwa yintoni? Akazukusishiya ndithi. Thetha nathi, thetha nathi. Ewe mfundisi, thetha nathi. Thetha nathi. Amadoda amabini enyuka aya etempileni siyakuthandaza. Omnye wayengumFarasi, omnye umqokeleli werhafu. UmFarasi ezimise yedwa wayesithi emthandazweni, ndiyabulela kuwe Thixo ukuba ndingenjengabanye abantu abaphanga, abangengomalungisa, abakrexezi. Ndiyabulela ndingenjengaye nalaa mbutho werhafu. Ndizila ukudla kabini ngeveki, ndinikezela ngezishumi kwendikungenisileyo. Waye umbuthi werhafu eme kude engathandi nokuphakamisa amehlo akhe ezulwini. Wamane ukubetha esifubeni sakhe esithi, Thixo iba netarhu kum ngendikwenzileyo. Ndithi kuni, wehla waya endlwini yakhe egwetyelwe yena kunalowa. Kuba wonke umntu oziphakamisayo uThixo uyamthoba, kanti ke ozithobayo uyakuphakanyiswa. Utyhaleni umkhombe uye kumanzi anzulu, ukuze wena nabahlobo bakho niphose iminatha nilobe. Owu Mongameli, sibulaleke oko siqalisile. Asisuzanga nanye intlanzi. Kodwa kubusitsho ke, ndiza kuyijula ke iminatha. Yakobi, Yohane. Zibambe ngezandla ezam. Ummangaliso. Kwanele ngoku. Kwanele. Uzela. Yikha. Suka umke kum Nkosi. Kaloku ndiyindoda engumoni. Hayi musukoyika. Ukusukela ngoku uza kuloba abantu. Thobani iindlebe zenu nize kum. Ivani ukuze niphiliswe. Funani uYehova esenokufunyanwa. Mbizeni esekufuphi. Ongendawo makashiye indlela yakhe. Indoda enobutshinga mayishiye iingcinga zayo. Ibuyele kuYehova, woba nemfesane kuyo. Ibuyele kuThixo wethu, ngokuba woxolela ngokukhulu. Kuba niyakuphuma ninovuyo, nithundezwe nixole. Uyaphuma nguyena jonga. Yesu. Hayi bendicela unceda intombi yam ekuphela kwayo. Ngoko iba nenceba. Ine-12 leminyaka ubudala. Iyaqhawuka. Bendicela uhambe kunye nawe. Yayiro, ndibuhlungu. Yesu. Intombi yakho iswelekile. Sukuba sahlupha umfundisi. Musa ukoyika. Kholwa kuphela iyakusindiswa yona. Sulani ezonyembezi. Ulela akasolekanga usebuthongweni. Nkosazana, vuka. Mnikeni ukudla adle. Ndiyaniyala. Ningaxeleli nabani ngento ehlileyo. Ke kaloku emveni kwezi zinto waphuma wabona umbuthi werhafu ogama linguLevi ehleli endaweni yerhafu ezokwamkela irhafu. Ndilandele mnumzana. UYesu waphuma wasinga entabeni esiya kuthandaza, wabudlulisa bonke ubusuku ngokuthandaza kuThixo. Kuthe kwakusa wababizela kuye abafundi bakhe, wabathiya elokuba ngabapostile. uSimon owayekwabizwa ngokuba nguPetros, noAndreya umzalwane wakhe, uYakobi, noYohane, uFilipu noBartolomiyo, uMateyu, noTomas, uYakobi lo ka-Alifeyu, noSimoni okuthiwa ngumZeloti, uYuda kaYakobi, noYuda Iskariyoti owaba ngumngcatshi. Ninoyolo nina mahlwempu, ngokuba bobeni ubukumkani bukaThixo. Ninoyolo nina nilambayo, ngokuba niyakuhluthiswa. Ninoyolo nina nililayo kaloku nje, kuba niyakuhleka. Ninoyolo nina bathi abantu banithiya, banigxotha, baningcikiva, bathi anilunganga ngenxa yakhe unyana womntu. Vuyani ngaloo mini nisuke imitsi, kuba mkhulu umvuzo wenu emazulwini. Kuba babesenze njalo ooyise kubo abaprofeti. Kodwa yani nizityebi ngoku, ngokuba niyifincile intuthuzelo yenu. Akafuni ukuba sisityebi inokuphambili. Yani nanihlekayo kaloku nje, ngokuba niyakukhedama nilile. Yehani nabantu kuthethwa kakuhle ngabo, kuba oyisemkhulu babesenze njalo kubaprofeti bobuxoki. Mna ndithi kuni nivayo, zithandeni iintshaba zenu. Yenzani okulungileyo kwabo banithiyayo, basikeleleni abo baniqalekisayo, nibathandazele abo banigxekayo. Ukuba kukho umuntu othe wakubetha esidleleni, mnike nesinye ngokunjalo. Nakulowo uthatha ingubo yakho yokwaleka, ungali nengaphantsi. Bonke kabacela kuwe baphe. Kothabatha izinto zakho, ungabuye uzibize kwakhona. Kwabanye yenzani eninokuthanda ukuba kwakwenze kuni. Ukuba nithanda abo banithandayo, ninambulelo mni na? Ngokuba naboni bayabathanda abo babathandayo. Xa nithe nenza okulungileyo kwabo banenzela okulungileyo, ninambulelo mni na? Kuba naboni bayakwenza oko. Kutheni le nto embamba nje? Angathini ukuthetha naye? Lihlazo eli, ngokwenene lihlazo. Ke nina bathandeni abazintshaba zenu, nenze okulungileyo kubo, ninikele ningathembe mbuyekezo. Ke woba mkhulu umvuzo wenu, nakuba ngoonyana boThixo senyangweni. Ngokuba yena unobubele kwabangendawo nabakhohlakeleyo. Yibani nenceba, njengokuba noyihlo enenceba kuni. Sisindise Yesu. Anikugwetywa xa ningagwebi nani. Sanusingela phantsi, nani anikusingelwa phantsi. Khululani, ke nani niyakukhululwa. Sikhokelele kwindlela yakho, oh Nkosi. Yiphani, niyakuphiwa ngokunjalo. Kuba umlinganiselo enilinganisela ngawo niyakulinganiselwa kangako. Yiza mfondini, yeka lo mfo. Imfama inakhokela enye imfama. Ukuba yenza njalo, ziyakweyiyela emhadini. Yini na uba usibone isibe sisesweni lomzalwana wakho, kanti umqadi okwelakho iliso wona kuwugqali? Sikhokhele mongameli. Kudala sukulangazelela Nkosi. Hayi uyolo lomfazi othe wakuzala wakukhulisa Nkosi. Yithi kanye hayi uyolo lwabo balivayo ilizwi likaThixo baligcine. Ndingavuya umazi lo mntu. Ucinga uba ingaba nguMesiya? Ke kaloku omnye umFarasi wamcela uYesu ukuba angene endlini yakhe atye. Hambani bantwana, hambani ngoku. Nindivile? Hambani ngoku. Abantwana thina ibe ngabantwana akunjalo? Andimazi. Ukuba lo mntu bengumprofeti, ngesazi ukuba ngumfazi ongubani nohlobo luni lo umchukumisayo. Ebezakwazi ukuba ngumfazi ophila impilo yesono esinjani. Ndiyazi uba ngubani lo mfazi, Simon. Yima ndikuxelele le nto. Kwakukho abantu ababini ababetyala umbolekisi imali. Yayizidenariyo ezimakhulu 5 komnye ke ziyi-50. Akho namnye kubo wayekwazi ukubhatala, ngoko ke walicima ityala lawo. Ngubani onokumthanda ngaphezulu? Xa sendibona inokuba ngulo unetyala elingaphezulu. Uthetha inyani. Uyambona lo mfazi? Ingena endlwini yakho, akundinekanga amanzi eenyawo zam. Ke yena uzinyele iinyawo zam ngeenyembezi, wazisula ngeenwele zentloko yakhe. Wena akundamkelanga kundanga. Oko ndingenile apha akakayeki ukuncamisa iinyawo zam. Intloko yam akuyithambisanga ngaoli. Ke yena iinyawo zam uzithambise ngamafutha aqholiweyo. Ngenxa yoko ndithi ke, ngolukhulu uthando alubonisileyo kubonisa ukuba izono zakhe bezininzi zixolele. Ke uxolelwe kancinane, uthanda kancinane naye. Izono zakho zixolele. Uyayazi le yenza. Ukudela uThixo kwangathini uthini. Ukholo lwakho lukusindisile, uhambe kakuhle. Azange ndive into enje. Hayi nam andizange. Emva koko uYesu wayehamba imizi ngemizi eshumayela iindaba ezilungileyo zobukumkani bukaThixo. Abadisipile abali-12 bahamba naye nabafazi abathile abaphiliswa koomoya abangendawo nasebulwelweni. uMariya okwakuthiwa nguwasemagadala, uYohana umfazi kaKuza igosa likaHerode, noSusana. Kodwa uHerode umphathi onyuliweyo waseGalili wamfaka uYohane uMbhaptizi entolongweni kuba wayegxeka ukuhlalisana nenkosikazi yomntakwabo. Kwathi xa sifika esangweni leseNayini, waphuma umngcelele womngcwabo ke, wofileyo ekuphela konyana ozalwa ngunina. Ithe inkosi yakumbona, yasikwa yimfesane ngenxa yakhe, yalichukumisa ithala, yathi, Mfana ndini, ndithi vuka. Wavuka umfi lowo. Waza uYesu wamnikela kunina. Khawumbuze, yithi, asinguye lo uYohana wayesithi uza kufika apha? Okanye kuza kufika wombi ke? Mfundisi. Mfundisi. uYohane uMbhaptizi uthi sicacisele, wena ungulowo uzayo na? Okanye ukhona omnye emasimlindele? Ngeniphindela kuYohane nimxelele ngezenzekileyo. Abaneqhenqe libayekile. Izithulu ziyeva ngoku. Hayi ulonwabo kwabo kungekho mathandabuzo apha kum nje. Ncedeni ndiphakamiseni. Izanda ukutyatha. Uyabona ke ngoku? Ndiyambona uYesu ngoku. Umhlwayeli wesuka wayekuhlwayela. Ekuhlwayeleni kwakhe yawa enye imbewu emlimandleleni yanyathela. Yaba ke ngoku sisisulu sentaka. Enye imbewu yawela elulwalweni. Ithe yakuhluma imbewu yabuna ngokukhawuleza kuba yayingenakufuma konke. Enye yawela emithaneni enameva. Aza ke ngoku ameva ayiminxa, yatsha ke ngoko. Enye ke imbewu yawela kumhlaba olungileyo, yaba nokukhula yachuma njalo ke. Isithole sathwala ikhulu lenkosi. Mfundisi, kutheni uthanda ukuthetha ngemizekeliso xa kukho izihlwele? Niyazazi iimfihlelo zobukumkani bukaThixo kuba niziphiwe. Ke kwabanye ke kungemizekeliso, ukuze bebona nje bangaboni, besiva nje bangaqondi. Ke yivani uba umzekeliso uthini. Ezi nkozo lilizwi likaThixo. Iinkozo ezihlwayelwe emgaqweni zimele abo bevayo. Ze afike umtyholi alisuse ilizwi entliziyweni zabo ukuze bangakholwa abasindiswa. Abo ke baselulalweni ngabasakuthi bakuliva ilizwi ngovuyo balamkele. Aba ke abanangcambo. Ke bona bakholwa komzuzwana. Ze bathi ngexesha lokwenda basuke balahle. Leyo ke wele emithaneni enameva ngabo bathi belivile. Bahambe benamaxhala nezinto ezininzi ezibonwabisayo emhlabeni baze baminxwe bafuthaniseleke. Ezabo ke iziqhamo sobe zilunge. Ke le iwele kolungileyo. Yeyabo bawuzuzileyo umyalezo bawugcina entliziyweni elungileyo nethembeke nyhani. Ze bahlale njalo de isiqhamo basifumane. Akakho osikhanyisayo isibane asibeke phantsi kwesitya okanye asibeke phantsi kwebhedi. Uye asibeke endaweni yaso ukuze abo bangenayo bakubone ukukhanya. Kuba kukho nto ifihlakeleyo ingayikubonakala. Kananjalo akho ifihlakeleyo ingayikwazeka ize ekuhleni. Lumkani ngoku ukuva eniva ngako, kuba usukuba unento uyakongezwa. Nosakuba engenanto uyakuhluthwa nokuncinane acinga uba yena unako. Mfundisi, umama wakho nabantakwenu bakulindele ngaphandle, bafuna ukukubona. Uma nabantakwethu ngabo balivayo ilizwi lweNkosi, ze balenze. Kwathi ngamhla uthile uYesu wangena emkhombeni nabafundi bakhe, wathi kubo, masiwele siye ngaphesheya kwedike. Banduluka ke walala ubuthongo. Amaza afuna ukusigubungela. Sizakurhaqa sisindise bongameli. Khangela amaza azolile. Luphi ke ukholo lwenu? Bahamba ngomkhombe besiya kwelaseGadara elikhangelene nelaseGalili. Ndilinde lapha. Yesu, nyana ophezu konke, into ndiyifuna kum, ndiyazithoba kuwe, ungatithuthumbisi. Ngubani igama lakho? Ndingumkhosi, Nkosi, ndikucela ungasisi enzonzobileni. Ndicela usingenise kugquba lwehagu. Hey, uyani? Yimani! Yimani! Ziphumile iidimoni emntwini lowo zangena ezihagwini. Mka kule ndawo. Hey, ndoda nemilingo, sishiye. Mka kule ndawo, uphuma uphele, sishiye. Mka kule ndawo. Ndiza kulandela nakweyiphi indawo yakuyo. Ndivume ndize apho kuwe. Phindele ekhaya ngoku, uyixele into uThixo okwenzele yona. Emva koko wabathabatha abadisipile bakhe wasithela endaweni eyintlango yomzi ekuthiwa yiBhetisayida, apho babenokuba bodwa khona. Kodwa abantu bayazi loo nto, babalandela. Emva kwedinala uPetros wathi, Mfundisi, Xelela aba bantu basuke ukuze ngoku baye esixekweni nakwiifama ezikule ndawo. Bafune ukutya nendawo yokuhlala. Kusempengezini apha. Nani ngokwenu banikeni into yokutyiwa. Into esinayo apha zizonka ezihlanu nentlanzi ezimbini. Siyabulela Nkosi Thixo wethu, Mdali wezulu nomhlaba, othumela isonka emhlabeni. Andinakuwakholelwa amehlo am. Kunjalo ngenene ibiyinto engummangaliso umntu angayibona. Izihlwele zithini ngam? Kwabanye nguYohane umbhaptizi, kanti intlaninge ithi nguEliya. Xa abanye besithi ngomnye wabaprofeti bamandulo othe wabuyela ebomini kwakhona. Uthini wena ngam? Uthi ndingubani ke mna? NgokaThixo uMesiya. Ungaxeleli bani ngale nto. Unyana womntu obulaleka ngaphezulu aphinde acashukele. Uza kubulawa. Kodwa kwiintsuku ezintathu emva koko uya kuphinda avuke. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Ukho omnye wena uza kuhamba nam? Ndiza kulandela apho uthe waya khona, Nkosi. Kodwa kuqala ndivumele Nkosi ndiyokubulisa abo basendlwini yam. Nabani na uqala ukulima zabe ebhekabheka akabulungele ubukumkani bukaThixo. Ukuba ukhona ofuna ukundilandela, makasilibale isiqu sakhe, athabathe umnqamlezo iintsuku zonke alandele mna. Ngokuba usukuba ethanda ubusindisa ubomi bakhe, uya kumlahlekela. Othe walahlekelwa bubomi bakhe ngenxa yam, ubusindisiwe. Kuya kumnceda ntoni na umntu ukuba azuze ihlabathi liphela, alahlekelwe ngumphefumlo? Ukuba umntu uneentloni ngam nezam iimfundiso, ke nonyana womntu uya kuba neentloni ngaye akufika ebuqaqawulini, ubuqaqawuli bukayise neengelosi ezingcwele. Ndiyatsho ke kuni, bakho apha abangayi kusweleka de babubone ubukumkani bukaThixo. From its Ke kaloku uYesu wathabatha uPetros noYohane noYakobi wenyuka intaba esiya kuthandaza. Kwathi ekuthandazeni kwakhe ubuso bakhe babonakala bubobunye, nengubo yakhe yamhlophe yabengezela. Kwabonakala amadoda amabini athetha naye, inguMosisi noEliya, ababonakala besebuqaqawulini. Uza kufezekisa umnqweno kaThixo. Uya kufela eYerusalem. Ekwahluleni kwawo wathi uPetros kuYesu, Mongameli, kuhle ukuba sibe lapha. Masenze ke iminquba ibe mithathu, omnye ibe ngowakho. Ngeli xesha uPetros athethayo kwabakho ilifu elabenzela ithiza. Boyika ke ukungena kwabo elifini apho. Kwabakho nelizwi eliphuma emafini lisithi, Lo ngunyana wam oyintanda, mveni yena. Mfundisi, mfundisi, bendicela ukuba ujonge wam unyana. Ndincede, ndiyakucela ndincede. Kuphela komntwana endinaye. Ndizamile ukucela abadisipilo bakho bamnyange, kodwa bakwazanga. Sizukulwana ndini singakholwayo nesigwenxa, kodwa kube nini nandinani ndininyamezele. Umzise unyana wakho. Oh, nilumkele usizana lomntwana lungenzakali. Jongani, hayi andikholelwa le nto. Jonga ubuso Ummangaliso. Jongani, Jonga ubuso bakhe buphile qethe. Jonga ubuso bakhe, jonga ubuso bakhe buphilile. Sifundise ukuthandaza njengoko uYohane wenzayo kubadisipile bakhe. Xa sukuba nithandaza ithini, Bawo wethu osemazulwini, malingcwaliswe igama lakho. Mabufike ubukumkani bakho, makwenziwe ukuthanda kwakho nasemhlabeni njengoba kusenziwa ezulwini. Siphe imihla yonke isonka sethu semihla ngemihla, usixolele izono zethu, kuba nathi sibaxolela bonke abanamatyala kuthi. Ungasingenisi ekulingweni, sihlangule enkohlakalweni. Celani, niyakuphiwa. Funani, nofumana. Nkqonkqozani novulelwa. Kuba wonke umuntu ocelayo uyazuza, nalowo ufunayo uyafumana. Ucango luyakuvulelwa nabani na unkqonkqozayo. Nguphi na ke uyise apha kuni oya kumpha unyana inyoka xa icela intlanzi? Unomadukudwane kodwa yena ecele iqanda. Nangoku ndiyatsho, nibabi ninjalo, niyakwazi ukunika izinto ezintle kwiintsana zenu. Wobeka phi na ke uyihlo semazulwini ukugqithisela ukupha umoya oyingcwele abo bamcelayo? Ngenxa yoko ndithi kuni, musani ukuxhalela ubomi benu ngokuthi niza kudla ntoni na, kwanomzimba ngokuthi nakwambatha ntoni na. Ubomi bukhulu kunokudla, nomzimba kunento yokwambatha. Jongana nomyayi, ngoba bahlwayeli abavuni abanakoyi navimba, kanti uThixo uyabondla. Nina nibeka phi ke ukuzogqitha iintaka? Nguphi nakuni ngokuba nexhala onke ke ngoku esaphila? Xa ungongeza loo nto uyibona incinci, kutheni uzihlupha ngezinye? Jongani iinyibiba ezi kuhluma kwazo. Azibulaleki, azisonti nokusonta. NoSolomoni nangona wayeyikumkani wayengafani nayo nanye kuzo. Ukuba uThixo okhulisa yonke le ngca ethi ngengomso itshiswe iphele, wobeka phi na ukwambesa kuni? Bantu ndini balukholo oluncinane. Songeze ukholo. Ukuba beninokholo olunjengolwekhozo lemonstade, beningathi kulo mthi womthombe, zincothule ngengcambu uze uzityale elwandle, uze ke unive. Azinakungezi ke zona izikhubekiso, kodwa ke yeha lowo ziza ngaye umntu. Angasizakala kanye ethe wagangxwa ngelitye lokusila entanyeni yakhe wajulelwa elwandle, kunokuba akhubekise noko omnye kwaba bancinane. Bufana nantoni na ubukumkani bukaThixo? Bukhangeleka kanje. Umntu uthathe ukhozo lwemonstade waluphosa emyezweni wakhe, lwahluma lwaba ngumthi omkhulu. Zathi ke iintaka zezulu zahlala emasebeni awo. Andiyazi ke ngoku le nto athetha ngayo apha. Kutheni usitya usela nababuthi berhafu kunye nabanye aboni nje? Kwabaphilileyo akufuneki gqirha, lifuneka kwabagulayo. Andizelanga kuthi kumalungisa makaguquke, ndize kubiza aboni. Sixolele kwakhona ngaphezulu ngobukumkani ngabikho nenye into. Musani ukoyika mhlambi omncinane, ngokuba kukholekile kuyihlo ukuninika ubukumkani. Thengisani ngempahla yenu, nilize ngayo kumahlwempu. Zenzeleni iziphathi zemali ezingagugiyo, ubutyebi obungapheliyo emazulwini, apho azisoze ziphunguke. Kuba kukho sela linokufikelela kuzo, kungekho nundu luya kuzonakalisa. Kuba iintliziyo zenu ziya kuba kuloo ndawo indyebo yenu ikuyo. Mama ndini, uphilile kwisigulo sakho. Jongani, jongani uphilile. Ngummangaliso, jongani uphilile. Yizani izobona. Yibo, yibo, yibo. Ngeni inkosi uThixo. Emva kweminyaka eli-18 uThixo akugcine nkosi. Zintandathu iintsuku zokwenza yonke into. Ngoko kufuneka uze ngezo ntsuku uzokuphiliswa. Akufuneki konke konke ngesabatha. Hamba, hamba, hamba. Hamba. Nina bahananisi ndini. Akakho apha kunothabatha inkomo okanye idonki ayikhuphe esitalini ayokuyiseza ngesabatha. Ngoku leyo ke eyintombi ka-Abraham ayibophileyo uSathana iminyaka eli-12 ingakhululwa kula mabophe ngesabatha. Mfundisi olungileyo, mandenze ntoni ukuze ndibudle ilifa ubomi? Yini na uba uthi ndilungile? Akukho namnye olungileyo, nguThixo yedwa. Uyazi imithetho elishumi. Ithi musa ukukrexeza, uzungabulali, uzunganqini nangabani na ubuxoki, uze ubekwe uyihlononyoka. Kwandiseligatyana ndandisendiyithobela yonke le mithetho. Kusekho nto inye ekufuneka uyenzile. Kufuneka uthengise yonke into nayo imali uyinika amahlwempu, ke uya kuba sisityebi ezulwini, uze ulandele. Kodwa singabarhwebi, sizizityebi. Hayi, uba nzima kokungena kwisityebi ebukumkanini bukaThixo. Ndingathi ukuba isityebi singangena ebukumkanini bukaThixo, nenkamela ingaphumela emngxunyeni wenaliti. Ngubani na kongasindiswayo? Izinto ezingaphumeleliyo ukwenziwa ngabantu ziyaphumelela kuThixo. Kanye kanye buyafika nini phi ubukumkani bukaThixo? Ubukumkani bukaThixo abufiki ngendlela ebonakalayo. Akukho namnye oya kuthi, jonga, nabuya okanye nabu. Kuba obukaThixo ubukumkani buphakathi kwenu. Kuyawufika imihla eniya kunqwenela ngayo ukuwubona noko umnye umhla wonyana womntu ningawuboni. Kanye njengombane xa ulenyeza usuka kwelinye icala usiya kwelinye, kuba kuya kuba njalo kunyana womntu ngolwakhe usuku. Kodwa kuqala umelwe kukuthi ave ubunzima obuninzi alahlwe sesi sizukulwana. Kulula ukuba lidlule izulu nomhlaba kunokuba kuwe nalinye isuzwana lomthetho. Kuba ndithi kuni, baninzi abaprofeti nookumkani ababethande ukubona izinto enizibonayo nina abazibona, nokuva izinto enizivayo abaziva. Kufuneka senze ntoni? Le nto izibhalo zithi yenzeni, niyitolika njani? Uze uyithande iNkosi uThixo wakho ngayo yonke intliziyo yakho, ngawo wonke umphefumlo wakho, nangamandla akho onke, nangengqondo yakho iphela, nommelwane wakho njengoko uzithanda ngako. Walungisa, yenza oko ubudla ubomi. Ngubani na ungummelwane? Asingawo la masoldathi. Ewe, kuqhubeka ntoni ngawo? Ntoni ngoKhesari? Kuqhubeka ntoni Umntu ngaye? othile wayesihla evela eYerusalem esiya eYeriko. Kuthe zakumhlasela izigebenga, zamhluba zambetha zamshiya seleza kufa. Kwenzeka kwehla mbingeleli uthile ngaloo ndlela. Akumbona lo mntu wacezela phaya. Kwangokunjalo ke nomLevi akufika kuloo ndawo, weza wambona lo mntu, waza ke wacezela phaya. Uthe ke umSamariya othile oseluhambeni waya kuye, wathi akumbona wasikwa yimfesane, waya kulaa mntu. Wawabopha amanxeba akhe, egalela ioli newayini, wamkhwelisa eqegwini lakhe, wamsa endlwini yabahambi. Apho wathe wamonga. Xa esimka ngengomso, wamnika umninimzi iidenariyo ezimbini. Wathi kuye, uze umonge. Nento ongathi ubuye udleke ngayo, ndokuyihlawulela mna ekubuyeni kwam. Nguphi na kwabo bathathu ngoko othi wena waba ngummelwane walowo wagaxeleka ezangeni? Lo yena wenza inceba kuye. Hamba uyokwenjenjalo nawe. Ah. Bavumeleni abantwana beze kum, ningabaleli. Kuba ubukumkani bukaThixo bobabo banjalo. Inene ndithi kuni, othe akabamkela ubukumkani bukaThixo njengomntwana akasayi kukha angene kubo. Lowo umamkelayo lo mntwana kwelam igama, wamkela mna. Kanti lowo wamkela mna, wamkela lowo undithumileyo. Kuba oyincefa kuni yinkangalala. Khamxelele, kwenzeka ntoni? UYesu waseNazaretha udlula apha ngoku. Owu. Oh. Yini Yesu? Yesu, ndincede. Nyana kaDavide, ndenzele inceba. Ufuna uba ndikwenzele nto? Ndifuna ukubona kwakhona. Bona ke, ukholo lwakho lukusindisile. Atyhilekile. Ndiyabona. Atyhilekile. Nkosi. Lo mntu ngenene ngumprofeti. Nkosi yam, mfundisi, ndenzele inceba. UYehova nguThixo, makadunyiswe uThixo. Umbutho werhafu. Yihla kuloo mthi, Zakeyu, kuba namhlanje ndimelwe kukulala endlwini yakho. Kweyam indlu. Wazi ntoni uZakeyu ngoYesu? Ewe, kumnandi ngenene, ndiyathanda nawe. Kunjalo, inencasa ngenene. Jongani, ndiza kunika isiqingatha sento zam zonke amahlwempu. Nokuba ndiye bethu ndaqhatha nobani na, ndiza kumbuyisela kwakhona ngokuphindwe kane. Hayi, andikholelwe. Umbutho werhafu oqinisele irhafu ebantwini ayikholeleki. Lufikile usindiso kule ndlu ngokuhlwanje, kuba naye kwanguye unyana ka-Abraham, kuba unyana womntu weza kufuna aze asindise okulahlekileyo. Khangelani, siya ngoku eJerusalem, apho zonke izinto abaprofeti abazibhalileyo ziya kuphunyezwa. Uya kunikezelwa kuzo iintlanga, ziya kumphatha kakubi, zimngcikive, zimtshutshise, zimtshicele emzimbeni. Ziya kumbulala, zimtyakatye, aze ngosuku lwesithathu abuye avuke. UYesu wanduluka ukuya eYerusalem engoyiki into. Mfundisi, ubayalela abadisipile bakho ukuba bathuke. Ndiyakuxelela uba bangathi cwaka, angasuka la matye aphinde akhwaze. Hosana, nyana kaDavide. Siya eYerusalem, sihamba noYesu. Akwabo usazi. Kwangalo lusuku izinto ezizezoxolo lwakho zifihlwe emehlweni akho. Kuyawufika usuku kwapha iintshaba zakho ziza kubiyela ngodonga zikungqinge zikukhahlele phantsi onke amacala. Nokuba kanjani uza kutshatyalaliswa wena nabantwana bakho. Zingashiyi nelitye phezu kwelitye phakathi kwakho ngenxa yokuba ungalazanga ixesha lokuvelelwa kwakho. Kuthiwe ezibhalweni indlu yam kufuneka ibe indlu yokuthandaza ke nijike yangumqolombo wezange. Hey, niya emfuyeni yam, miseni, miseni. Biza abalindi, biza abalindi! Xa sendiyilandela abantu kungoku nje bathi ngukumkani. Ukumkani? Ukumkani wamasela, amahule namangqibi. Sizibonile ezi ndidi phofu. Ziyafika apha zenze ezo ntetho zinduluke. Sezilityelwe ngoku. Ungamfameki. Abalandeli bakhe banda mihla le. Abantu abaninzi bamthanda. Kucingwa ukuthi yinkosi. Khanimeni ndinilumkise. Ukuba ngaba lo mntu uxolo uyaluphelisa mpela, ndawuthi nini abanetyala. Mhlawumbi anganyanisa. Lithuba sithetha nalo mGalili. Kwathi ngenye imini akubona ukuba uyabafundisa abantu etempileni, wafikelwa ngababingeleli abakhulu nababhali kunye namadoda amakhulu befuna ukumbulala. Kodwa babengenakwenza nto kuba bonke abantu babemlandela. Ndilisizi incinci kakhulu. Akunakunongeza kancinci? Ndithi kuni, lo mhlolakazi usweleyo uphose ngaphezu kwenu nonke. Kuba bonke aba baphose emnikelweni kaThixo bethabatha kwintabalala yabo. Ukanti lo, ekusweleni kwakhe, uphose yonke impilo abenayo. Khawusixelele, gunya lini onalo lokuthetha ezi zinto? Ulifumene phi elo gunya? Yimani ndibuze le nto ke. Xelani uba uYohane ilungelo lokubhaptiza laliphuma kuThixo na okanye kubantu. Sizawuphendula sithini? Ukuba sithe lusuka kuThixo, uyakuthi kutheni ke ningamkholelwa uYohane? Kodwa ukuba sithe ebantwini lulo, yonke le ndimbane iyawusiculuka. Andithi bonke abantu bakholelwa ukuba uYohane ngumprofeti? Asazi ukuba laliphuma phi. Nam kanti ndinixelele uba ndizenza ngagunya lini ezi nto ezi. Ke kaloku umntu othile watyala isidiliya, waqeshisa ngaso ke, wahambela kwelinye ilizwe umzuzu owaneleyo. Wathi lakufika ixesha lokuba avune, wathuma umkhonzi ukubalime, ukuze afumane isixa sesivuno eso. Basuka abalimi bamtyabula, bamndulula elambatha. Ngoko ke walandelisa omnye, bamtyabula ke nalowo. Bamhlazisa, bamndulula elambatha. Waphinda wathuma owesithathu. Bathi ke bembona bamngxwelerha nalowo bamkhupha. Uthe ke umninisidiliya, ndiyakuthini na? Ndiyakuthuma unyana wam oyintanda, ngokuqinisekileyo yena bayamhlonipha. Bathe ke bakumbona isiza benza uthethathethwano. Yindlalifa le. Izani siyibulale ukuze ilifa ibe lelethu. Sixelele ngaphezulu. Ngoko bamthathela ngaphandle kwesidiliya, naye wabulawa. Oh bantu. Uyakuthini umnini wesidiliya ke ngoku kwezo zigwinta? Uyakufika ke naye abulale aphinde aqeshise ngaso kwelinye iqela. Ungayixela le nto ibhaliweyo uba ithini? Ilitye abalicekisayo abakhi lelona laba yintloko yembombo. Bonke abathe bawa phezu kweli litye bawutyumka baphela. Ngelona ilitye elithe labawela lokuba betha bathisa. Mfundisi, siyazi le nto uyithethayo nosixelela yona ilungile. Siyazi ukuba akukhethi buso bam. Usuka ufundise indlela kaThixo ebantwini ngenene. Sixelele, kulityala na emthethweni ukuba simnike irhafu urhulumente osiphetheyo? Ulumke nkosi, ufuna ukufaka emgibeni. Ndiboniseni idenariyo. Inomfanekiso kabani le denariyo? Nikelani kuKhesare izinto zikaKhesare, ninike uThixo izinto zikaThixo. Ithetha ntoni ke loo nto? Apho ukubambise kakuhle. Wafika ke umhla wezonka ezingenagwele ekwakumele ukuba ngawo kubongwe imvana yePasika. Wesusa uPetros noYohane wathi, hambani niyokusilungiselela iPasika ukuze sidle. Asikuko nokuba ndinqwenile ukuyidla le Pasika kunye nani phambi kokuba ubunzima ndibuve. Kuba ndithi kuni, andiyi kubuya ndibe sadla kuyo ide izaliseke ebukumkanini bukaThixo. Uzimasekile Nkosi Thixo wethu, Kumkani wehlabathi. Wena unika isiqhamo esiphuma emdiliyeni. Ithabatheni nabelane ngayo. Kuba ndithi kuni andisayi kusela kwisiqhamo somdiliya bude bufike ubukumkani bukaThixo. Usikelelekile wena Nkosi Thixo wethu, Kumkani kakumkani, ozise isonka apha emhlabeni. Ngumzimba wam lo onikelwa ngenxa yenu. Oku kwenzeleni ukundikhumbula. Le ndebe ingumnqophiso omtsha osegazini lam, eliphalalela nina. Kodwa niyabona, isandla sondingcatshayo sinam etafileni apha. Unyana womntu okunene uyemka njengoba kumisiweyo, kodwa ya lo mntu angcatshwa nguye. Ayinakwenzeka le nto. Ayinakwenzeka le nto. Ewe, ayinako konke. Kodwa ayinakwenzeka. Ngubani oza kungcatsha, Nkosi? Le nto ayinakwenzeka konke konke. Ucinga uba mhlawumbi le nto? Oyena mkhulu makabe njengomncinane. Nongumphathi makabe njengomlungiseleli. Nguwuphi omkhulu? Ngulowo uhleli esithebeni na? Nina ke ningabo basoloko behleli nam ekulingweni kwam. Nam ndinimisela ubukumkani, njengoko uBawo endimisele nam, ukuze nidle nisele esithebeni sam ebukumkanini bam. Nihlale ezitroneni nigwebe izizwe ezili-12 zakwaSirayeli. Xa kunjalo akukho mngcatshi. Simon, Simon, uyabona? USathana ubenibanga ukuba anele njengengqolowa. Ukuba ukhetha ubuhle bubini kuyafana nomfana ebhula ingqolowa. Ke mna ndikhungile ngawe Simon ukuba ukholo lwakho lungapheli. Nawe xa ubuya wabuya uzubazimasa abazalwane bakho. Nkosi, senokulungela ukuya etolongweni nawe. Ndife kunye Ndithi kuwe Petros, ayisayi kulila inkukhu ungekandikhanyeli kathathu ukuba uyandazi namhlanje. Ndanithuma ningenangxowa yamali, mpahla, mbadada, naswela nto. Nento le? Kungoku nje lowo unengxowa yemali makayithabathe, nalowo usweleyo makathengise ngengubo yakhe athenge ikrele. Kuba ndithi kuni, oko kubhaliweyo kusamele ukufezeka kum khona oku, nento eyayibhalwe ngam iza kuba yinyaniso. Jonga, nangamakrele amabini, Nkosi. Ingathi kwanele. Ke iinkonde zahlanganisana ukubonisana ukuba zingamthini na uYesu. Ngoku wangena uSathane kuYuda, ofani yakhe inguSikariyoti, wayengomnye wabali-12. Thandazani uba nifuna ukungena ekulingweni. Bawo, ukuba uyavuma mayidlule le ndebe kum, kodwa makungabi kukuthanda kwam, kodwa ibe kukuthanda kwakho. Kwabonakala ke kuye isithunywa sivela ezulwini sizomomeleza. Kwathi ke ukubila kwakhe kwangangamathontsi amakhulu egazi. Yini na ukuba nilale? Vukani. Ndifuna nithandaze ukuze ningangeni ekulingweni. Yuda. Umngcatsha ngokumanga na unyana womntu? Nkosi, sicabene nangekrele. Bambeni, mvaleleni. Yekani kwanele. Ummangaliso. Niphume neentonga namakrele ngokungathi nizokubulala izange. Bendinani imihla ngemihla etempileni anolula zandla ngakum. Kambe lilixa lenu eli lobumnyama negunya kuni. Yiza, masikhawuleze sibaleke. Mvaleleni. Lindeni kakuhle. Nasi isithando esikhunjwa inkosi. Sixelele kuza kwenzeka ntoni kuwe? Uza kusisindisa mhlekazi, uza kusisindisa. Uza kuzisindisa. Lo mntu naye ebekunye noYesu. Gazana ndina ndimazi mna lo mntu. Ndibabonile bekunye. Mprofeti mhlekazi. Uziva njani xa ujonga omnye umntu? Nawe ngomnye wabo. Ntondina ndinguye. Uyawubethela lo mnqamlezweni nene noba ungomso. Ngaphandle kwamathandabuzo le ndoda ibikunye noYesu kuba ngokwayo ingumGalili. Suka wena. Hayi suka hamba uhamba apha siyazi le nto uthetha ngayo. Nkosi, sikuncatshile. Yenza okusemandleni akho njengokuthanda kwakho. Nkosi, njengoko baxolelwa xa beqhankqalaza kwilizwi lakho, naxa wabaqumbela akuzange ubatshabalalise. Ngenxa yokubathanda nangenxa yomqophiso obanika wona, kodwa zange ubatshabalalise. Betha ngubani alokubethileyo? Ngubani oza kubethwa kwakhona? Yekani loo nto. Andiva ndithini? Mziseni ndizoxoxa naye. Hamba. Sixeleleke, nyhani nyhani unguMesiya? Ukuba ninganixelela loo nto, asobe nindikholelwe. Ukuba ndingathi ndicaciseleni, aninakwazi ukuphendula. Ethabathele kweli lixa unyana womntu uya kuba ehleli ekunene kwamandla kaThixo. Nguye ke unyana kaThixo? Unyana wakhe ndim. Uyayiva loo nto? Uyayikhulela loo nto. Ndifumanise netyala. Ukhangeleka krelekrele. Ke sisivele ngokwethu into ayithethayo. Sizawuya naye kuPilato. Ewe, makaye. Yiza. Yesuka yonke inkitha yabo yamsa kuPontiyo Pilato, oyena wayekhohlakele kwirhuluneli zaseRoma, eyedwa engunobangela wokuxhonywa kwamawakawaka. Yitshoni, nifuna uba ninenzele ntoni apha ngale yure ekuseni? Simfumanela lo elulahlakisa uhlanga lwethu. Uyichithachithile esetempileni Marike. Sizokuba yintoni isohlwayo sakhe? Mgwebe. Andinaso isizathu sokuthi lo mntu abulawa, ndinaso konke. Simfumene netyala. Uthi abantu mabangayihlawuli irhafu kuKesari, esithi yena unguMesiya, ikumkani. Uthi kutheni? Gawutsho uyikumkani yamaYuda. Kunjengokuthetha. Uqale eGalili, ngoku uze kule ndawo yethu. EGalili? Kanti lo mntu ngwaseGalili? Xa ngaba kunjalo ke, kwelo yekaHerode asiyondawo yam. Uselapha eYerusalem andithi? Thathe nimse uHerode. Ngubani lo uthi nguye? Ngobani abawuthi ngabadisipile bakho? Uluntu jikelele luthi unemimangaliso yenzayo. Khawenze, ndifuna ukubona. Mhlekazi, ukhohlisa abantu, uyaphazamisa. Andithi uzibiza ngokuba ngukumkani? Le ndoda ikumkani. Mhlekazi obekekileyo, mbethisiseni. Mbuyiseleni kuPilato, nguye olawulayo kule ndawo. Lo mntu ayikho into ayenzileyo ukuba angagwetyelwa ukufa. Ngoko ndizawuthi ohlwaywe nje, ze ndimkhulule. Kunyanzelekile ukuba usikhululele ibanjwa libe linye kulo umthendeleko. Sicela usikhululele uBarabas. Kunjalo. Hlukane nalo mfana. uBarabas nimbulale lowo. Betheleleni! Hey, nina, utywatyusheni. Nimbethela ntoni kangaka? Akenze nganto. Phakamiseni. Vulani indlela! Vulani indlela niva! Ndithe vulani indlela! Hamba! Hamba! Vulani indlela apho! Phakama! Mthetheni ndiyanicela bethu, ncedani Heyo! Thixo. Yithi igama. NdinguSimon waseKirene, Nkosi. Iyakuncedisa. Funqula intambo. Hey, hamba! Yiza ke ngoku, hamba! Buya nomva. Hey, suka! Khawuleza, ndithe vulani indlela apho. Hey, buya nomva, buya nomva! Phakama! Buya nomva, buya nomva, buya nomva! Buya nomva, niva! Sikhalela wena Nkosi, siyalila. Sela apha, sela, sela. Zintombi zaseYerusalem, musani ukundililela. Kufuneka nizililele iziqu zenu kunye neentsana zenu. Ukuba izinto ezinje zenzeka kumthi omanzi, kuyakuqhubekani kowomileyo? uThixo abe nawe. Siyakuthandazela Nkosi. Ewe, siyakuthandazela sonke Nkosi. Hamba! Yiza! Khawuleza! Dlula! Khawuleza! Hey, khawuleza wena! Yiya! Khawulezani, khawulezani! Hambani! Khawulezani! Yiya kuva, hamba! Ngoku wena, landela! Iya khona! Hamba! Ndithi hamba! Qalisa, khawulezisa. Phakamisani. Bethelela izikhonkwane. Yekani intambo. Oh, baxolele. Kuba bayazi into abayenzayo. Wabasindisa abanye, makazisindise naye. Ewe, makazisindise naye kuba nguKrestu. Sibonise ke ngoku omnye wemimangaliso yakho. Esi ayisiso esomuntu onemilingo yesinxibo. Yimani ndinixelele, masenze amaqashiso. Umntu wokuqala odlule isithandathu uya kuyifumana. Nantsi indoda kaThamsanqa. Hey, nam kodwa ndibhaleza ifumana. Isindise ukuba ungumkani wamaYuda. Ukuba wena unguMesiya, sindisa isiqu sakho uze usindise nathi. Akumoyiki uThixo, Ofumana isigwebo esinye nala ndoda wonile, kodwa yena akenzanga nto. Uzondikhumbule Yesu wakufika ebukumkanini. Ndiyakuthembisa ngoku, namhlanje uza kuba separadisi kunye nam. Kwakumalunga nelixa lesithandathu kwaza kwabakho ubumnyama phezu kwawo umhlaba uphela, kwade kwaba lilixa lesithoba. Isikhuselo sendawo engcwele sakrazulwa phakathi. Bawo, ezandleni zakho ndiyawunikela owam umphefumlo. Makazukiswe uThixo. Inene lo mntu ebelilungisa. UYosefu waseArimatiya, indoda eyayililungisa, yona yayingavumelananga necebo labo nesenzo sabo, yacela imvume kuPontius Pilato yokubeka umzimba kaYesu engcwabeni elalixholwe etyeni, kuba neSabatha yaseyisondele. Sixoleleni, silandela umzimba wenkosi yethu. Namkelekile, kodwa masihambeni, isabatha isondele. Ke kaloku ngolokuqala usuku lweveki ngesifingo sokusa beza engcwabeni bephethe ubulawo babebulungisile. Heyi, jongani, ilitye alikho. Balifumana ke ilitye liqingqiwe lesuka engcwabeni, baza bangena abawufumana umzimba wenkosi uYesu. Yini na ukuba ophilileyo nimfune phakathi kwabafileyo? Akakho apha, uvukile. Khumbulani ukuthetha kwakhe kuni ekwelaseGalili. Unyana womntu umele kukunikelwa esandleni saboni, abethelele emnqamlezweni, ngomhla wesithathu abuye avuke. Mamelani, ilitye liqengqiwe lasuka. Singenile. Umzimba wenkosi yethu awukho. Uthetha ngantoni lo mfazi? Awukho. Yintoni? Amadoda amabini aye avela kuthi ezingelosi emenyezela njengelanga, baze bathi kuthi, kutheni sifuna ophilileyo phakathi kwabafileyo? Yinyaniso. Bethuna sikholelweni, besicela nisikholelwe. Sibabonile, hambani niyozibonela. Ingcwaba linanto, inkosi yethu ivukile. Petros, nyani sikholelwe. Inkosi ivukile, ibonakele kuSimon. Sasingamqondi nasemgaqweni. Wathi awuqhekeza isonka, samqonda ke ngoku. Mawusi, angaye njani kodwa kuloo ndawo? Uxolo malube nani. Yini na ukuba nikhathazeke? Kungani na ukuba nibe nezingcamango? Jongani, izandla zam neenyawo zam zibonisa ukuba ndim kanye. Ndicofeni nikhangele, ngokuba umshologu awunanyama namathambo njengokuba nindibona. Ezi zizinto endandithetha ngazo ngokuya sasisekunye, zokuba yonke into ebhalwe kumthetho kaMoses kunye nencwadi zabaprofeti neendumiso ziye zaba yinyaniso. Le nto ibhaliwe. UMesiya makave ubunzima aze avuke ekufeni ngosuku lwesithathu, yaye kuvakaliswe egameni lakhe inguquko noxolelo lwezono kuzo zonke iintlanga, kugalelwa iYerusalem. Nina ke ningamangqina ezi zinto. Yabonani, mna ndilithumela kuni idinga likaBawo. Nina funeka nihlale esixekweni, nide nambathiswe amandla aphume enyangweni. Inkosi ibe nani nigcine. Ndinikwe mna lonke igunya emazulwini nasemhlabeni. Hambani ngoku niyokuzenza abafundi zonke iintlanga, nibabhaptizele egameni loYise, loNyana, noMoya oyiNgcwele, nibafundise ukuba bazigcine zonke izinto endiniwisela umthetho ngazo. Niyabona mna ndinani yonke imihla kude kuse nasekupheliseni kwephakade eli. Amen. Kudala kakhulu abaprofeti babhala ezibhalweni ukuba uThixo uza kuthumela uMesiya aze kusindisa aboni ebabuyisela kuThixo. Ubomi bukaYesu bubonakalisa ukuba nyhani uYesu ungumsindisi esithenjiswe ngaye, oya kuza kusisindisa, azalwe intombi egama linguMariya, aze anikwe igama elinguYesu. Kubhaliwe kwathiwa indlela esisimangaliso azelwe ngayo lo mntwana ibonakalisa ukuba lo nguMesiya ngokwenene kwaye uThixo umbiza njengonyana wakhe. Xa abantu babebona uYesu, babebona indalo namandla kaThixo. Ubaphilisile abantu ebaxolela nezono zabo, wabathembisa nangendawo ebukumkanini bakhe. Unikele ngobomi bakhe etsala nzima phantsi kwezohlwayo zoluntu lonke. Emva koko wabuyela ekuphileni ebonakalisa ukuba amandla akhe makhulu ukwedlula amandla okufa. UYesu Mesiya uthe, "Ndinamandla okunikezela ngobomi bam namandla okubuthatha kwakhona." Ubomi bukaYesu bazalisekisa izibhalo zabaprofeti, buqinisekisa ngokuba izwi elingcwele likaThixo alinampazamo kwaye lingunaphakade. UYesu lilizwi likaThixo. KuYesu uThixo uyazibonakalisa eluntwini nakwihlabathi lonke. UYesu uze kusinika ubomi obuphangaleleyo njengokuba uThixo wadala indoda yokuqala nomfazi. Kodwa zange bamthembe uThixo, bophula imithetho yakhe. Ezibhalweni kubhaliwe kwathiwa wonke umntu wonile kwaye ke umvuzo wesono kukufa. Abantu abonileyo ngekhe babe nobudlelane noThixo. Kodwa ke njengokuba uThixo enikele ngemvu endaweni yonyana ka-Abraham, ke uThixo uthumele uYesu ukuba eze kufa endaweni yezizukulwane zika-Abraham. Wenza oku ukuze bonke abo bakholwayo bebeka ithemba labo kuYesu bakwazi ukuza phambi koThixo. Ekuvukeni kukaYesu kwelabafileyo, wathi kubalandeli bakhe, abantu baza kulibiza igama lam kuzo zonke izizwe besithi uThixo uyazixolela izono zabo baguqukayo babuyele kuye. UYesu naye wathi uza kuthumela uMoya oyiNgcwele kaThixo kubalandeli bakhe, ubabonise inyani, ubanika namandla okulandela uThixo. Xa umfazi owayengumoni eguquka ezonweni zakhe elandela uYesu, wathi kuye, izono zakho zixolelwe, ukholo lwakho lukusindisile. UYesu wathi, xa abantu bemthanda uThixo ngokwenyani, obu bubungqina bokuba izono zabo zisindisiwe. UYesu uMesiya wabiza abantu ukuba balandele yena. Abo bagqiba ekulandeleni uYesu bangaqala ubudlelwano kunye naye besebenzisa amagama anje: Tata, Thixo wena ulungile. Enkosi ngokundithanda kwakho. Ndixolele ngokungakuthobeli ndisophula imigaqo yakho ndikona. Enkosi ngokundithumela uYesu azokufa emnqamlezweni endaweni yam, aphinde avuke ekufeni. Enkosi ngokuthi athwale ubunzima nesohlwayo sam ngenxa yezono zam. Ndifuna ukulandela wena kwaye ndithathe uYesu njengomsindisi nenkosi yam. Enkosi ngokundixolela izono zam, wandivulela nendlela eza ebukumkanini bakho. Ndicela undinike uMoya oNgcwele ube nam kwaye undibonise indlela yakho. Ungandinika amandla wokuba ndikuthande ngentliziyo yam yonke, ndikuthobele wena kwaye nabantu badumise wena kwizwe lonke. UYesu wathi ngabalandeli bakhe, izimvu zam ziyaliva ilizwi lam kwaye zilandela mna. Abalandeli bakaYesu badibana ndawonye, bathetha naye yonke imihla, bafunde ngezwi lakhe ezibhalweni, bafuna ukulandela umzekelo wakhe kwaye bexelela abanye ngaye. Bagcina engqondweni izinto ezathethwa nguYesu ngexesha enyukela emazulwini, esithi, uThixo undinike amandla onke emazulwini nasemhlabeni. Qinisekani ngoku ndinani lonke ixesha kude kube sekupheleni kwezwe.